After all these years, time won't let me get these sad thoughts to myself. And I just like to let you know I wish you never go, and I always love you. If you turn if you ever change your mind, I see. Shortcut. I will always love you. Nadyo di gipadungog-dugungan si Dilirot. Oh. Isa ka gipadungog-dugungan ani. May title ana. Subukan ni magpa-parties. May bagong upload ka ba, idol? Wala, oy. Animal. ano bang i-upload ko? Wala na akong i-upload. Ubus na. Wala na akong i-video. Lain po dog mag-video ko. Sige na lang kung kaligo. I-video na po na ko. Naunsa naman. Sige na lang kung ligo challenge ani. Ayaw na ni Sir Joel ng ligo challenge ko. Nagsawa na daw siya. Nagsawa na daw si Sir Joel. Wa na daw angay. Wakay angay. Mga pangpainit. Painit ulo marami. Anong klaseng painit ba, animal? Anim. Dila ka ato permi humot. Ya mauga hinuon ko ato sa ikaligo. Napasama. Makauga ba yan na sige kaligo? Lain po dang mauga nga sige kagkuan. Na sige kagkaligo, makauga po na. Michael Johnson. Time check, 2 o'clock in the afternoon. Wala na itong portahan kayo. Suffocate ko dito sa kwartong kamay. And I always love you. I do love you. Kapoy ko kanina bitaw bayad og kuryente sa mga diri. Pag magbayad og kuryente diri ba mura kog nakipagbugno og sigbin kadagan kay tawo. Grabe. Murag train tubusan permanente ang tema. Meron guot kaayo pila. Ito ko lang ba? Ting putol manggod.